Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Доккха саламаш ду шу массаьрга а. Сан цӀе Джамал ю, со Вагапов Мусан кӀант ву, тӀаккха. Тахана кегийрхошна юкъе билгалваьккхина, къаьсттина болх бар барамехьа дийциг ду ас, тӀаккха цига лардан дезаш долу цхьа цхьа долу хӀума. ТӀаккха вайна, вай оцу болх луш волу саги, вай беш болу барт буй оцу юкъе болу, аз беза хиларна. ТӀаккха хьалхара вай боьрша нахана тӀедиллина хиларе терра, шен рицкъ шен хӀусамаш чу хьачу да. Ша иза шен хӀусамаш дацахь а, масала хила, накъосталла дар, шен ден накъосталла дар, шен нанна, йишан, вешан, тӀаккха цу тӀе тоьхча, шен хӀусамнана тӀаьхье хилча, кхин а коьртана ду иза. Оцу хӀуманна мах чӀогӀа беза хилара, тӀаккха хӀинца балха вахана волу жима стаг кхокху асту вахархо волуша, цо оцу балха луш волу, и болх хьалуш волу сага хьуний юкъе боккха барт бу. И кхочуш барт терра цо хьуна и рицкъ а ло. ТӀаккха кханалерчу дийнахь хьуна ахь болх беш метте а, ахь хьайн ларам а оцу нахана гергахь гайтар, хьайн гӀиллакх, оьздангалла ахь дӀагайча, тӀаьхьа вогӀуш волу хьуна хила иза тарло, тахана хьан чуьра ваша, йиша, хьуна тӀаьхьа вогӀуш волу сага, цунна иштта мах хӀоттабо цара. Тахана дуккха а меттигаш, масал эцча, гина суна, вай вайнехан ду-кх ас. Вайнехан тӀетоьхча а да, бусурба а хилла иза. Вайнехан а воцуш бусурба хилча а хилла иза. Сразу хьо балха дӀахӀуьттина вале, хьуна сразу муха эр ду? Цхьа хийро хилла-кх шуна юкъе. Ларло-кх ас хьох. Хьо балха дӀахӀотта вахча а, цхьацца хаттарш деш, хьуна новкъа долу хаттарш деш, тӀаккха, масала, со балха волу меттиг хьахоржу ас. Хийла оцу балха болу коллегаш аьлла ду-кх ас, вай болх беш болу нахана царний чӀогӀа цхьацца хӀумаш юкъе долуш, тӀаккха хуьттаренаш лелош, цхьа масал хьаэцча, цхьа воккха саг ву тхан. 50 шо хиг долуш ву иза, тхоьца болх беш. Ас иштта цхьана дийнахь элира, ас суна бусурба динехь тӀедиллина, хьо воккха хилар терра, ахь аьллачун ларам бу хьуна дӀабала безаш, кхин совнах со хьуна хӀума дала дезаш вац, ахь харцо йийцехь аьлча. Уже, муха эр ду, кхо шо кхочуш ду оха болх беш волу. Тахана сан хьалха сан хилла волу мостагӀа тахана суна накъост ву-кх. ХӀунда аьлча иза, и дине вай нохчийн хазалла дуй, и гӀиллакх, Ӏадат а, ларам цунна болу бух буй, иза гича, мел вон волу саг а хьуна дуьхьал ваьлча, хьуна Далла цхьана агӀо хьуна дуьхьал ваьлча дӀавоккху-кх иза, хийца-кх иза цунна. Къаьсттина кегийрхоша вай оцу болх бар барамехь беш болу, деш долу гӀуллакх чӀогӀа деза а ду, тахана къоман я оццул даздина хьадахьаш долу гӀиллакх, ларам бо воккха саг царна хилар. Масала, оцо аьлла долу дош ларар, ахь бина болу барт кхочушбар. Цундела тӀе а доьзна кегийрхошка чӀогӀа дехар дара сан, дам бакъдерг дийцича массаьрга а, баккхийчаьрга а алам ду иза. Вай бехаш метте, меттиг ларбар, вовшийн сий дар, иза керста валехь, иза милла а валехь а, ларам бар, Дала декъал войла сан деда, чӀогӀа Ӏилма долуш саг хилла, къона саг хилла ву иза. Цо олура-кх, хьуна мел чӀогӀа дуьхьал хьуна цхьа саг валехь, ахь гайташ дерг-м хьайн гӀиллакх дуй, ахь гайташ дерг-м хьайн къонахалла дуй олий. Цо воца дика ха ю иза, но всё равно тахана цо аьлла долу хӀума хӀинца а дицдалаза ду суна. Цо ма-аллара, тахана вай гайташ дерг вай гӀиллакх ду, вай къонахалла ду, вай доьналла ду, вай дин а ду. Цунна вай вовшийн сий дича, некъ нийса хир бу, Дала вай сий дерг ду.